Bo, mi ta kere despues djawe por ta mi ta bira un mal politico atrobe y nan lo cuminsa critica mi un biaha mas, ya nan a cuminsa siman pasa. Pero no, berdad awe mi a haña un cita cu gobernador a base di e carta cu siman pasa, 10 dia pasa mas o menos, a wordo manda, caminda cu a trek in e retiro, basa naturalmente riba e conversacionnan cu tabatin dentro di gabinete. Y mi tin cu bisa cu e conversacionnan aki a conduci tambe na un decision cu a wordo tuma den Conseho di Minister, diferente puntonan di atencion cu a bira prioridad, cu nos ta pone como prioridad tambe. Y atrobe un persona ta wordo eligi door di e pueblo di Aruba pa haci un trabou. Y e ultimo recurso cu tin naturalmente ta na momento cu bo ta sinti cu no tin oido, y esey ta loke a tuma lugar dia 6 di januari. Pero awe mi ta bisa naturalmente tambe cu na un forma madura a hiba conversacionnan, a haña oido, y naturalmente esey ta significa cu bo ta sigui eherce bo trabou cu mesun amor, cu mesun pasion, pero sigur tambe cu mesun principionan cu bo a inicia bo carera politico. Sigur ami, como na hopi ocasion m'a bisa, hopi biaha ta e blanco di critica, hopi biaha tabata e blanco di persecucion tambe, pero atrobe bo ta pone tur cos padilanti, bo ta pone Dios padilanti tambe, abo su tras, y cosnan grandi ta wordo haci pa e comunidad aki. Y awe mi conviccion ta mas grandi cu nunca. Mi ta kere nos tin un team, nos tin un ekipo cu nos a conversa, nos a papia ariba diferencianan cu tin, cu tabata tin y cu nos ta spera cu no tin mas den futuro. Tin trabounan grandi pa wordo haci y mi ta contento cu nos ta sigui traha pa comunidad di Aruba. Mi ta kere como politico, at the end, esey ta loke bo ta pone bo dilanti pa haci. Y awe, a base di respet, a base di e propio principionan ey cu bo ta bisa cierto momento cu ora tin diferencianan, sinta papianan, y si bo no por sali for di otro, si bo no por naturalmente convence otro di prioridad cu abo ta pone bo dilanti, bo mester trek bo conclusion.